Fatal fatu Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. A mai so tapo inga tama matina matua malo le soifua se nei fa. O le wha ile nei o tau sanga talo na wha atali le fio anga o whenga ile la tau wheilo inga ma le fio anga o le au waa. O le wheilo inga lea ma le au waa na o ane ai matai o le au waa ile fio anga o whenga e longo mo se wheilo inga matalia le leie o whenga le mana onga ma wha atali ai loa se wheilo inga ile waa wha le matai tau sinuu o fio anga e lua. O lo mana tua fo ile tau wha maulolo le taimi ma le aso na avantu ai le la tau malienga i matai o le au waa na o ane fio wheilo i malatou. Peita ia o mai nei, ele ia o ne lava le awa ai whaia le latou wheloa inga le vā whealoa i maa whenga, e pe o naulua ia o ne ai o na matai mo se wheloa inga. Nga o ne kausanga lua whenua se fulu, o masingo yungi nga o mai ia sa valia, sa murianga, o ne kawhai ia ke vanga vai lua, ia, e ko sa mai le la sa vali whinoa i le makua, e kulor kua iai, maa ngaia, o ka penga mai ka ko whenua. Faile la fo ko ni se la kala eu mai la so ma confio e fakati al me singa langa se ko sa fo sa bari fa badi e mai o le o nga mai sa no fo to fa mo lolo o le fai pulo le tu malo o mata upu fa pea e ye fo I upu tato wanga fanua male ava fata fata fa sanga inga ni tu ai pau tu langa lea o lo va ia tu ia fenga o tala fa alele lungo sota inga tele vave mai le si tu e uina talitonu o whenga o le vai tau o aso fia e ao na tausile file mu. Peita ia umane le wheilo inga mtu stala I lea sona nafi, o la tau wha manino mai, e le tau fia le la tau ngāluenga o whaatino, I o la tau whanua e wha awau lava. O ngāluenga e pe on tātou mōli mawina sa whaatino le whai ungol vai o sa taluai, e au fia I le sua o lua u umi, I au wala ta avale a inga e au fia I male malu malu, I a whainga tā o na toe o soa ini tangata ai o ta avale. O whanua lo o whaatino ai nā ngā luenga a whenga, e talitonu ali ima whaipula le whioanga o whanua lava nā o whenga, o lo o I whafo mai o lau ele na avatu le whaatananga I ale au waaino no whai, ma tā ua ele whaipule, ua sopo mai I whafo le wha atoa male no whai ale au waa, a e sili ele tolu se fulu pasene o lau ele na avatu I ai, ele o wha o ngāina. O le pepesi o le wha mai o le tale wha umi po le tale vivini ua lapta I ai nei tangata o Amerika Samoa. Ina ua maua le longo ua pepesi ai I Samoa tuto o tasi le wha mai tale vivini po le tale wha umi. I wha e te tenga o tangata whamlanga ai. O le sia mai pepesi whi awea I a tangata. O whautua ina ai tangata whamlanga I le nei vai tau o aunga mua e tale. Tafe le isu ma vela. So atuai lava ma le tale wha umi, wha le leva ma le puai. Whautua ina le whai o le talifonga, tausi le tū ma aua le whewa I atu I me o iei tangata ua awhia ma whai tui pui I Amerika Samoa. Peitai I Samoa nei lava ia, o ta ua ai le fau le tale vivini ilu tātua tunu, e peo na moli mawina mai le tanga luenga le soifua ma loloina, o le tale vivini e ta mimilo lava lu tātua I tūlangi ai o le toe alia e mai, ona le pa ua tui pui wa iei se polenga I le toe alia e mai o wha mai nei e pei o le tale wha umi. O le tale vingi I le swa mai fo o wha mai o leva o na tani milo laulangi e afia I Samoa. A te o I lenga iei a le atunga runga fo I o wharapotonga o le soifua maroro I laulangi I te mina e pesi ai le COVID. O tūlanga lea o le toe alia I mai o wha mai o mwhai o na tafisia ona o le tūlanga fole I le pau tele o tupui I le laulangi ato. Na whaalau loa New Zealand le pesi ilu lato tunu, ma ua mautu mai so enga na ave I New Zealand mai Samoa, e to ono ua awhia whaatasia I male pepe. Pei tai o whanau la Haiti po o pepe olo o yaile popolenga, ai o le tui mua whaia I le ono vai aso o le pepe, se fulu vai aso, sulfa vai aso ma le sulima masina. Ai o lo whiololo Samoa I tui pui pe on ta ua le whaulu mtanga luenga. O whanau ila lo I fole ono vai aso, o whanau na ele I whaia ni tui pui, o lo whai testinga tā iai. O le pise ai o le whaama il tātou I tūlangi na ulua I loa nei Australia, New Zealand, ma New Caledonia, a o le fhoi ua pepesi ai nei I Samoa.
Tala toi tulilo ya fiango tangata Samoa soli tula fono. Ai mai sala ufainga renga whaavai taimi Australia. Sao tato li putia mua alvaya so toluai. Mai ona nafilen toi vala wail fa msinonga mta upole li Samoa. Malawa iloa le ungal fa msinonga fa asanga le suta simolianga. Ya mio le pulea ise teine ile vaal se fulu sulfitu tausanga. Mataunu wail fa msino. E fitu molianga u fa maonia ai fae le fa maonia le jury. E ono o antu se fulu tausanga whalpuipui le whaasalanga o sa molianga wha maonia e tasi peitai. O le ansa i whaatali la wina o lona whaasalanga ia whepuali o le tausanga whau. O moli mawina mai le tato paanga e Australia le anoa noa e o mata upu. E moli antu i tangata Samoa le whaamsinonga. O lo vai so nei le forever a wale mta upu le tasi o li i Samoa. O ngā luenga whaamai teimi i le wha o lima i lana mana mea. O stala whanau noa me lawa i Australia i le atali i Samoa lena sola i tua ma le apitanga na North Waim ai alu ilona ainga. Peitai, ele i lewa ona i tua ai ua maliwa i nei whaafua se i whaalavilawe tau ta amale. Mai tato pa anga i Australia o mōli mau whanau sao lato malanga whaatasi ngā luenga whaamai taimi o se wō ai o se uso e anga mali e alofa mai alofa ngia foi. Ai walu i tua ilona ainga lena tupua ni aili whaale tonu. Mole toi wha senga ma wha mawhanawhananga i mātua ai o ainga loto wha avau. Se tautua le nā lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le fo iaso e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro e fo iaso atai au se wha poponga ai ma wha tuai i le Wendy's Design mai funga le mo le wha la e.